Nos espero al hotel de arriba del Merced, mirándome a los ojos. Hazme tuya otra vez, por última vez. Sabe que estoy loco. Pedí el Tusi Presel, no la idea Chanel. Quería probarme un poco, ya le quité el antojo. Tragos de Genny loco, ya van a dar las 6 y arriba de tu piel quiero pegarme un polvo y chingarte bien coco. Baby, ¿qué más? ¿Qué fue? ¿Qué tal si por la noche apagamos los dos